Ullaaq tunniussisoq pinngortillugit nutaat. Ukunani aallakaatitassiani asimiinnuunermik taasatsinni tallimanik immikkoortulimmi ilaqutariit sisamat asimi illuaraatillit tikeraarlugit malinnaavigilaartassavagut. Tamarmik Maniitsup eqqaani illuaraqarput. Kujalliullutik Petersenikkut Maniitsup pisortuani nunaqarfeqalammik taaneqarsimasumi illuaraatillit. Qingerluarsuup paatungaaniipput tuapatsaani taasagaanni ilaqutariit Poolarikkut. Imartorngup timaani Kuulinnguamiillutik ilaqutariit Hansenikkut. Kiisalu Maniitsup avannaata kitaatungaaniipput Karraniillutik ilaqutariit Lyberthikkut. Taakkua saniatigut asimi illuaraqartarneq, pilinniartarneq, allatigullu pinngortitami atuineq pillugu nassuiaatitassavarput ukiorpassuarni aalisartuullunilu piniartuusoq Maniitsullu eqqaani ilisimasaqarluartoq Uju Johannes Rosing. Upernaassakkulli aallartereertarsimappat qangalili, qangarsuarli. Makku illuaqqat qisuit atulermata aatsaat kingulliunerusut tamakku 50-ikkut naajartorneranni illuaqqiorneq. Maniitsumut qanilligaluttuinnaaraluarluni kisianni illoqarfik nigulaarlugu ikerulluunniit illuanut nuulaarluni asimi. Inuilaamut pilaarluni suna tamarmi nutaanngortutut ittarami. Tassa kangerluit qinngorpasissuit taakkua qinngorpiai illuaraasannerusarput pissutigalugu aasarsiorfiinnartut atorajunnerusaramikkit. Aammami ullumikkut tupeq ajornarunnaavimmat taama sila kiatseruttornerani tupersimaarluni aamma nuannernerusuusarami kisianni soorunami anorlertalillaaranga sialussuani attataaralugu oqqiffissaq aamma taanna pingaartittaramikku ingammik kingulliat atortorujussuanngornikuugamikku tuperissorsuanngortaleramik kisianni aneruimut akiuussinnaasunik qerattaqqutaasattarnitik pillugit inituut tamakku sakkortoorujussuusaramik. Taamaakkami illuaqqat ataasiakkaannguaqarpoq iluaqutaasaqisumillumi. Qujanartaqisumik oqqiffigalugit. Ingammik pikulussiorluni ikkuttagaajapajulluniluunniit ingerlariaqqinneq sapilerluni iluartorujorujussuusaramik. Ai, tamassa tikilluaritsi tuapatsaanut. Illuaqqatsinnut takornariarniaritsi. Tamassa. Qujan. Illuarannguarpoq takornarniarsiuk. Tikeraartoqarujoorpusi. Suu. Suu. Ullumi uku ilagut aamma tikittut tikeraartoqartugut qujanartumik. Joo. Jenni nuannarisaq pisimarujuutigalugu. Ja, ja, tassa nuannarisakka. Joo. Igasulerlusi. Ja, ja. Joo. Nulia piareersarpoq. Joo. Igaassani. Kissarsuutersi Jenni aamma soorlu oqaluttuassaqarpoq. Suu, tassa taanna qisuttortuugaluarpoq siullermik, tassami amarsuartortuugaluarpoq taava taakkulerissaqqissut ilaasa Naalagaassap taalluaannarani Jakob Lyberth petroliortunngortissimavaa taannali superiuvoq. Joo. Tassa kiassaatigalugulu iggatigalugulu tamaat atorparput. Joo. Illuara tamaat kiassarpaa. Ukiut sisamat illuararisimavarsi ila? Suu, ukiut sisamannguarnarparput tassa. Taamanili. Nutartilerparput. Joo. Nallukattaattut aamma ukua. Juuni aallaqqaataani. Qanoq? Juuni aallaqqaataani 2016-imi manna illuaruutsinnut allaqqalerpoq. Joo. Suu. Nuannersupilorujussuuvoq alutornarluni. Soorunami kisianni nutarternikuuvoq. Joo. Tingaatsiarnikuuvoq. Tassa manna imaartorngup timaaniippoq, tuapatsaartugaat, tuapatsaanik taaguuteqarpoq, sissaqaammarlunnik Marloqiusanik tuapannik sissaat tassa taakku taaguutigisimavaat tuapatsaat. Uagut aatsaat ukiut pingasut matuma siorna maani illuarartaarnikuugatta, illuaqqat pioreersut aamma nutartilaaginnagassat allatulli. Taannalu aatsaat siornatigut illuaqqanngisaannartuunikuuvoq taavalu arlaannik pininialeraangatta imaat tupermiinnerusarluta taava illuarallit allallu aamma takullattaaleriaratsigit, taavalu ilaqutai amerleriaratta tamatta tupermiissinnaanata, pilersassimavagut aamma illuartaarusulluta maani Maniitsup eqqaani qanittunnguarmi. Ukiumi taamatut perlussiortarsimalluni aasallaraangat aamma akiitsuinnaannginnami ullumikkut ikkuttakkallu benziinakkut soorlu tamakku petroleum kiassaammut atugassat. Aamma nalikitsuinnaani ajoramimmi nalunngeqaagut. Tamaanga ungasippallaanngikkaluamut qagaaguni ungasiartupiloorujussuugaluit ullumikkut sukkassuseq ajoqutaralugu imaaliallaannaq tikissinnaassaminnut, kangerlugit paavinut, paarpasissuinut, maangalu qeqertanut asiarluni. Tassa inuuneq allanngortarami itsarujussuarniilli siuarpaarsuatta. Taanna angalajumattuneq asimi inuuneq tunniussaat amiakkoqarami. Qanorluunniit nunamiutaannaasaatigisutut ikkaluarunik ullormut ima nuillugu qivianngitsoorneq saperparput. Tassa siuaatsinnik kingornutarput itsarsuarniilli. Qanoq sulerilersutinni? Igalaalernikuugatsigu, igalaalut listissai. Igalaavi ilanikuugatsigit, igalaavi sisamaannaagaluaramik. Qaammarneruniassammat igalaaleratsigu allanik igalaalerlugu. Qaammaqutaapput aasiit. Taava tassa illuara allatsitaq Danmarkimut piniagaq. Katitigaq, katitigassaq. Soorlu aakkua nammineq igalaalikkakka. Quissaagaluaq sinittarfiliarinikuugakku. Taamatut atorluarlugu quiaq. 2 gange 5 meteriugami quia. Taava atorluarlugu quissaagaluaq sinittarfiliarigakku. Vajarilersimavoq tamaana. Suu, tassa vajarilerakku. Ugguuna teqeqquisigut gevinstangeqarput kisianni tamarmik uangassillungaasinnuna Nuummi, Nuup eqqaani equsoortarnerama taamaalinnginnerussammat vajarilersornikuugakku. Aamma ajunngilaq. Isumannaannerullunilu. Taava quiliornikuuvunga. Danmarkiminngaanniit assartorneqarnerani nerorsaqqutaanikut quiliarinikuugakkit. Aamma ajunngilaq. Qui aamma pingaaruteqalaarami illuaraqarluni. Tassa. Ilitsivissaq. Soorlu aamma una igalaaqanngikkaluarpoq. Naammassiliivippoq, igalaalernikuuarput. Tassa taanna listilersulerpat. Aap, iluatungaaninngaanniit. Ukua silataani listi suli naammassineqanngillat. Kisimiillunga tamaat ikkussorpara. Weekendi arfininngorneq sapaallu affaa sinnerlugu ikkuppara. Illuara nammineq tamarmik oqimaassuseqarpoq assartornerani umiarsuakkut 4 tons 800 kilo. Taava naatsorsuutigivara ullut marluk ingerlaneranni 3 tons sinnilaarlugu ikkussimallugu. Tassa illuaraliorpugut ernittagaqarniassagatta akunnerup naanerani imaluunniit feriarfitsinni ernittagaqarniassagatta aalajangersimasumik. Aamma iluaqutaavoq, nuannerpoq. Tassa uani kangia tungitsinniittussaagaluarami nuungajuttannguamik, masarsuunermik nunalunnermillu taava pisuttuariaratta una Kangerluttannguup qinngua Kuulinnguamik taasarpaat. Taanna Kangerluttannguup qinngua nuannerunartileriaratsigu tassani qinnuteqarpugut kommunimut illuaraliorniarluta akuerisaallutalu. Tamanna saatungersoq tassa qaloqarusaartuartarpoq aasakkut. Aap, qaloqaannaavippoq aasakkut. Kakkauna kusanassaaq. Taarpissanngilarput. Taava taartigassasi kusanarnersiorlugit. Aap. Aap. Kusanarnersiorlugit pisarpoq. Kusanarnerumammi Susanne susarpisi? Ilaanni. Ilaanni manisarpagut panertuliassat. Aap. Taava qerititsivimmut. Iluatsikkaangata qerititsivimmut ikillugit. Ukiup sinneranut imaluunniit ullorsiornermi sassaalliinermi atortarlutik. Aap. Inuusuttagut maaniikkaangamik isumalluutaasarami. Aap. Suliaqatitaangaatsiarpunga aasaq manna. Aap. Inuusuttagut suliaqarnerusarami. Tassa imannak maani tikeqqammersuugarpusi ikunga tupertallu tungaanut pisugiarsimannguatsiartut. Suu. Aap. Kammalaatitit ilagalugit ippassaani tallimanngormat. Tallimanngormat maa. Aallarami. Tallimanngormat. Ilumoorami. Isertumiinnerup immaqa aamma tassa iluaqutitaa eqaluunnaanngitsoq aamma tuttoq qanittunnguusinnaasarmat. Aappi, appartarput ilaanni ullaakkuunerusoq. Aap. Ungaminerarsuaq ilaanni pisarput. Aap. Pikua iluatungitsinnut niutilluni ajunnginnerusarami. Umiatsialiviluttortaanut. Aap. Taava raatiuaqqakkut suaaginnartarpugut aatinniaraangatta. Tassa taamaaliorluni iluartorujussuuvoq. Massakkut marluinnaariaratta taamaalisussaqannginnami, ingasannginnami. Aap. Kisianni manna eqaluit qanoq ippat? Kusanaq. Aap. Aamma. Pualarpasippoq aamma taanna. Aap, suu. Orluaqiliutingiassinnas. Tassami. Nerpikkaajaq. Tassa ukiorpaaluit matuma siorna tikittaleqqaaratsigu, allat tamaaniittartut. Taava angajoqqaat tamaaniittalermata tuperlutik tamaaniittaraluaramik. Taava masarluusaariarmat uagut tuperfissamik sanilluta aallartippugut. Illuaranngortipparput massakkut tassa ukiorpaaluit matuma siorna. Naluara allanik inuuneqartarnikuusimanersoq. Eqalunniarnerusarpugut tamaaniikkaangatta. Taarterilluta pujoorillutalu ilaannilu palertitsilluta. Taava tuttunniartarpugut qulitsinnut imaluunniit maani nikilaarluta. Niutilluta. Tuttunniarfigisarparput. Uanga siullerpaamik maaniippunga angutaatigiinnarallarakku una. 88-imiusimassaq. Aatsaat. Tassa takorpulavunga maanga. 50 kingorna tassa saqquminaaleriartorput. Tamakku ilaatigut qarmaamisaartaraluarlutik nunaminernik silataasigut oqorsaasersortaraluarlugit ingammik ataatungai. Tassa illuaqqiornersuaq pileraluttuinnarpoq ullumikkumut qujanartumimmi oqarnittut, timimikkut anersaamikkullu pissarsiniarlutik sapaatip akunnerata naaneraniluunniit silagikkajulaaraangat ilaatigut ullumi anorikulukkaluaq ullumikkut angerlatigersorsuanngoramik tassa asiarunnaarneq ajorput. Aammami taanna pingaarpoq. Timi tarnilu pissarsissappata asiit pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, illoqarfik naammanngilluinnarluinnarpoq. Taanna tamaat sermersuup qarranik taaguuteqarmat allatut taaguuteqartinngilarput. Aap. Meeqqatta taasarpaat illuaqqatsinni qarrani. Aap. Qarrani pigani qinnguaniittoq taanna kuulik taanna eqalunniartarfitoqaq. Taanna sermersuup qarra, taava qarra pineqaraangat tappinnga eqqaaneqartarpoq. Aap. Manna immikkut ateqartinngilarput. Tassa tappinnga taanna kuulik qarra qinnguap tungaa siulippit illit aamma sivisoorsuarmik atortarsimagunarpa? Suu, siulimalu siuliisa, taavalu taakku siuliisaasimassaaq. Taamaallaat uanga ikkamiormiut taakku ungasinnerpaamik tusaamagakka. Taavalu Apulusimi atilik aamma nalunngilara nissikalluiniartarfik ataaseq Apulusimi taaguuteqarami. Taava aatama angajua Jens Ralak taanna kalaallit niuertut siulliit ilagisimasaat akileraartartullu siullersarisimasaat taanna tassa tappikaniittarnikuusimavoq aamma. Aap. Taava qatanngutigiikkami aatagalu nukaalu Uulinnguaq taakku taava ilaquttatik tamaasa ilagalugit tappikaniittarsimapput. Manna illuararsi qanga tassa manna najulerpisiuk taava illuaraqarfissi? Sakima, sakigaluarma sanaarivaa, taanna nutaanngitsortaa, 86-imi. Taava taassuma kingorna allillattaarusaarlugu igaffilioriarlugu sinittarfeeraliorlugu. Taava kingorna alleqqillugu piiariarlugu taava kingulleq taanna igaffik taanna annertuneruvoq. Taavalu kingorna aatsaat siorna naammassivarput sinittarfiliarput kitaata tungaaniittoq. Aap. Taava ukiut ingerlanerini naluara suli allanngoqqissanersoq meeqqatta taanna aalajangerumaarpaat. Tamangartarami tamarmik aasat tamaasa. Meeqqatillu ilagalugit tassa tamarmik tamaaneerrapput aamma aasaq kingulleq. Aap. Tassa qamaniinnitsinni maluginiarpara imerkuuinnartoq taavalu aamma WC-kuutsittagaq. Atorissi tassami taamatut imeqartusi atorluarniarlugu. Aap, tassa pikani qulitsinni tasinnguaqarami annertunngikkaluarpoq kisianni qulaaninngaanniit immeruusaartut tatsimi allaminngaanniit. Aap. Taava isumassarseriarama slangi ataasersiarlugu atugarinikuuarput siullermik, igaffimmut slangi amitsunnguaq imaattoq unaasimagunarpoq. Taava kingorna silinnerusumik taarserlugu naqatsinnera sakkortunerutillugu igaffimmullu pujuugassanullu errortuinermut taavalu anartarfik kuutsittakkamut tassa atugaraarput. Aap. Ajunngivippoq. Ilaana. Aap. Tassa errortortarfik taanna amigaataaginnarami, aamma uffarfilernissaa amigaataaginnarami piareeqqagaluarpoq. Aap. Massakkut tassa anartarfimmut akanna tankerput. Ernitta angallataata tankikua benzinimut. Aap. Annertunngikkaluarpoq kisianni ulikkaartoornikuunngilaq. Aap. Ukiut immaqa tallimat sinnerlugit piigaluarparput. Aap. Aamma tipiminaasaqarneq ajorpugut. Kuoruusaartuaannarami imeq. Taavalu eqalunniarfiummat aarlerigigaluarakku tipi ajoqutaassasoralugu eqalunnut kisianni aamma malunnaateqanngilaq. Aap, aatsaammi tassa. Saleruusaaruusaartuuvoq imminermini immaqa. Suu, tassa imikuuinnaavikkami, kuorusaaginnaavikkami, WC erngaaruusaaginnarami kuorusaaginnavillunilu. Taanna immaqa pisuulluni tassa taamatut. Aap. Tipeqarneq ajorpoq. Tassa illuararsi allillattaarlugu pisarsimavarsi ukiut ingerlanerani. Suu. Illorujussuanngornikuusimagunarpoq. Suu, igaffik puangajarsuuvoq. Taava inga Sinittarfik siorna aatsaat naammassisoq. Qalipanneraluni suli naammassinngilaq. Siulequtaa ajorsimanngeqigami ukioq atasimavoq. Taanna kingulliuvoq nutaartaani. Aa. Aamma qamaninnitsinni oqaatigaat teriinnissat ilaatigut innimiillisaartarsimammata ataatungaa matoorsimagissaq. Suu, tassa ningaarput, ningaatta maaniinnermini matoorpaa. Taava saatungaa uanga isumagissamarlugu utaqqiisaagallartumik plagikunik assersorakku taarertigaatigut taqqamaneriarmata. Aa. Qujanartumik suli pulasoqarsimanngilaq massakkut una qulaarallarakku. Aa. Tassa ukiut 30 missaanni manna najorparsi immaqa taamatut. Suu, ukiut 30 ingerlanerani allillattaarluni, nutartillattaarluni. Aa. Angutit amerliartornerani alliartullattaarluni. Suu. Aa. Aasaq manna aatsaat taama amerlatigaluta. Kingugaagut tamarmik ernuttagullu tamaaniaqqakkamik tattorliuttoqartaraluarpoq siniffinni kisianni tamarmik taqqamaniissinnaagami nuannersorujussuuvoq. Aa. Tassa kananik pasinnerusumik una taamanikkut illuaraliorniarluta pilersaaraluaratta ataataga ajunngikkallarami, inassutigigaa ataatama. Aa. Taanna piukkunnerullugu taamaammat qujanartumik taanna akuerisimagatsigu. Anorersuaraangat akimut pituttarpugut, anorersuartarallarmat aasaq manna naamik sakkortuumik anorlinngilaq. Aa. Isumannaatsorujussuusarpoq. Taavalu qilluarikkami sissaq qanittunnguutillugu umiatsialisaratta. Ajunngitsorujussuusarpoq mallerfeqassananilu. Tassa pisarisinnaasagut saarulliunerusut taavalu eqaluit qarsunngavallaraangata tisallugit panertittaratsigit aamma. Aa. Taavalu nataarneraangatta aamma qulluisarluta. Taava kingullermik tikaagullimmik pajutsikkatta, tikaagulliup neqaani pajutsinnikuugatta. Aamma imaattorlugit. Tisallugit qaarsumik siuleriarlugit taqqamani taava ima kingunarput. Aa. Teriannissat aallaqqagaangatta pulasinnaasarsimariarmat taakku assersornikuugatsigu. Taanna pilersaarutaajuaraluarpoq nutarterniarlugu aamma nutaanngiligami sakera ajunngikkallaramili sanaava. Aa. Taava inga sakera aamma taamanikkut pitsorlusseriarmat puttasuliornikuugama aa inga imeqarfimmi tunkikorpassuarnik pissarseriarlunga sanallugu ingalu ikaartarfik tunissusiarinikuusara takanunga siaarlugu tassa niusarfiginikuugaluaratsigu. Aa. Taava sakera toqoriarmat uagullu suli pisussinnaariaratta ikkuteqqinnagu panersiivittut atuinnartarparput. Tisagaangatta tassunga iteqqisiorarlugit panersiuleriarlugit. Nivinngartarpassuit. Taava nivinngartarpagut taqqamunga iluanut. Aa. Panersiivitsinnut. Atsami tassa. Maani eqqassinni tassa qanoruna pilinniartarneq annertuumik ingerlattarparsi. Qanittuumik maani. Suu, tassa saarulliit aamma qassutinut napitittarami unnuami tamaasa tassa tisaartortarpagut. Taavalu meeqqagut tamaaniaqqattaramik ilaanneriarlutik aalisaammik saarullinniartarlutik. Tassa tamakku pisatit tamaasa aamma namminneq tisasalernikuugamikkit qujanavippoq. Seqinnersuaq kiitsiinnarlugu.